Hello, everyone. Welcome to Say It in Spanish. Today, we will learn new Spanish words and phrases. How do you say this phrase in Spanish? You would say, Tuve un mal día. I had a bad day. Tuve un mal día. repeat after me now. Tuve un mal día. Tuve un mal día. How do you say this phrase in Spanish? You would say, ¿Estás seguro? Are you sure? ¿Estás seguro? ¿Seguro? Are you sure? ¿Seguro? repeat after me now. ¿Estás seguro? ¿Estás seguro? ¿Seguro? ¿Seguro? Pensar en positivo. Think positive. Pensar en positivo. Piensa en positivo. Think positive. Piensa en positivo. La cosa se pone aún mejor. It gets even better. La cosa se pone aún mejor. Te invito a cenar. I will treat you dinner. Te invito a cenar. Te lo mereces. You deserve it. Te lo mereces. Te mereces lo mejor. You deserve the best. Te mereces lo mejor. Sigue siendo joven. You're still young. Sigues siendo joven. No, ahora soy adulto. No, I'm adult now. No, ahora soy adulto. Thank you for watching. If you have a Spanish word or phrase you want to learn, write it in the comments section. To learn more Spanish, visit this playlist. Bye. Ciao.